Si estás en una silla, vamos a alargar la espalda, la columna, espalda recta, ¿sí? Estás como yo, sentada en esterilla. Vamos a acomodar los hombros y vamos a comenzar a hacer unas respiraciones con las manos. Al inhalar las vas a llevar hacia arriba y al exhalar las vas a pegar acá a los costados, abriendo pecho. Siempre mantengo una buena postura. Concéntrate en eso y nada más. Vamos juntas. Inhalo. Arriba, exhalo. Pego codos. Inhalo. 30 veces de esta manera. Vamos.